C'est sa deuxième tir! Puis là, genre, là, j'aimerais ça vous mettre en garde à tous les petits requins entre 14 et 18 ans. Ça, c'est ma fille. Fait que c'est parti! C'est parti pour Camille Choquette! Hey, Camille, j'ai essayé tout averti, petit gars. Je les ai à l'œil toute la gang. J'ai même acheté de l'équipement à la maison. On a de la vert. C'est parti pour Samuel Bedford. On a le drapeau vert pour Joey! C'est parti pour Joey H! On a le drapeau vert! C'est parti pour Nicolas Saint-Jean! On encourage Nicolas, gang! Ben, il reste encore des balles! On veut vous entendre! On veut vous entendre, gang! Il en reste encore! Allez, vous êtes tous les amateurs d'Olivier Pelletier, on veut vous entendre! C'est parti pour Olivier Pelletier! Je pensais qu'il était au téléphone en plus. On n'a pas de votre téléphone au volant. On a le lien vert. On a le drapeau vert. C'est parti pour Félix! Bravo! Oh là là, on l'a lâché en dedans. On l'a lâché en dedans. On est là. C'est parti pour Félix! Bravo! Allez, Félix! On a 266 pieds pour Félix! Bravo! 277 10. Ah ouais, Samuel! C'est parti pour Samuel Roux! Ah ouais, On a 314 pieds pour Samuel Roux! On encourage Félix Bravo! C'est parti pour Félix Bravo! Rémi? Allez, on veut vous entendre, gang! On encourage Camille Choquette! C'est parti pour Camille Choquette! Ah ouais, ma poule! Garde ton bout! Pis, lâche-les pas! T'as pas d'affaire à te lâcher! Ah ouais, Camille, tout le monde t'encourage! On encourage Camille! Rentre pas bien avec ça!
under the ring cross. There's no ring. Gang, un peu plus fort! Un peu plus fort! Ah, tu veux que j'envoie le plus fort? Bon, ben, je vais essayer d'envoyer le plus fort. Hey, c'est parti! C'est parti, mon Sébastien Rémy! There's not that much in the mix this year. Size nil. Not that much. Hey, Jason, il a emmené son fan club aujourd'hui? Il est où le fan club à Jason? On veut vous entendre! On a le bien. On a le drapeau! C'est parti, mon Jason Bouvier! Hey, gang, il en reste encore quelques-unes? On veut vous entendre! On a le bien là! On a le drapeau! C'est parti! C'est parti, mon ami! Oh! Oh boy! Oh là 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 là! On a 231 pieds, mon ami! Ouais, on était supposé de faire des pick-up, mais je connais pas bien ça, mais ça ressemble pas à un pick-up celui-là. Ah, je me souviens pas de son prénom, mais je pense que c'est un petit Vermoline celui-là, là. C'est Simon Vermoline. Ah ben oui, moi j'ai jeté ma feuille bien trop vite. On est prêt pour Patrick Bouvier! C'est parti pour Patrick Bouvier! On est prêt pour Samuel!
for this pair. There's only one more guy in this class. There's probably gonna be two more. On va l'essayer, on l'essaye, on l'essaye. Ça marche, ça marche, ça marche pas.